Maître Ravi Ratna. Bonjour. Donk, ou kom le Deputy Chief Whip du gouvernement, wi, e nou pe rankontre ou dan le kad de lafer MedPoint, wi, kot Pravind Jugnauth finn et blansi, wi, lor sink apel, li finn, anfin, bann Law Lords finn rezet tou le sink apel kont li. E swit a sa viktwar la, ki ou panse? Bon, sa, se pa enn viktwar zis pou Pravind Jugnauth ouswa lafami Jugnauth. Sa, li enn viktwar pou Lil Moris an antie, li enn viktwar pou lapopilasion, li enn viktwar pou lavenir nou bann zanfan e lavenir nou pei. Ki sa kes la inn demontre, se ki kan ou ena lonete e lintegrite, laverite touletan triyonfe. Ou kone, depi komansman, Pravind finn azir dan sa zafer la dan enn fason integ. Kan ti ena zafer MedPoint ti vinn dan kabine, e dayer, ou trouv enn mansion dan zizman Privy Council, dan paragraf 6, kot li dir koumsa, kan Pravind Jugnauth ti dan kabine, kan sa item la inn vinn dan kabine pou enn National Geriatric Hospital, li finn retir limem, li pa finn pran par dan decision making process. Alor, kan li pa finn pran par dan decision making process, li pa posib mem ki li pou ena enn ofans de konfli dintere sou seksion 13(2) ou seksion 13(3) de Prevention of Corruption Act. Tou dimoun ki konn lalwa, konpran lalwa bien, bann avoka sirtou, laplipar bann avoka ti kone ki pena enn kes kont li. Me malerezman, finn ena pourswit kont li, Lakour Siprem finn blansi li, e lerla DPP inn desid pou fer lapel. Bon, DPP li gagn drwa fer lapel, li finn al teste so bann pwin dapel dan le Privy Council, e zordi Privy Council finn donn gain de koz Pravind Jugnauth, e Privy Council inn osi donn interpretasion kouma dan lefitir nou kapav interpret seksion 13(3) e seksion 13(2) de la Prevention of Corruption Act dan Moris. Me lesansiel, se ki nou bizin konpran ki tousala, depi le komansman, pa ti bizin ena. E parfwa, dan komansman, ou kapav ena enn persepsion ki depi le komansman, finn ena bann masinasion politik, zis pou ternir limaz Pravind Jugnauth e pou fini li depi lasenn politik. Me zordi, se laverite, lonete, lintegrite ki finn protez Pravind Jugnauth, kot finalman, li finn gagn so kes, e ou'nn remarke ki zordi, kan gramatin, dimoun inn leve, kan ou pe get Port-Louis, kan ou pe get bann lavil, vilaz, partou, dimoun dan enn bon mood. Pei pe paret kalm, ena enn lot kalite latmosfer dan pei. Dimoun ge. Se pa akoz sa mo dir, li pa enn viktwar zis pou Pravind Jugnauth, li enn viktwar pou le pei, pou le zenn, pou le fitir de sa pei la. E anmemtan, double whammy, nou finn gagn zizman Lakour Internasional lor Chagos. Zizman Lakour Internasional lor Chagos, zordi, donn Sir Anerood Jugnauth rezon. Ou rann kont, Sir Anerood Jugnauth, dan so laz ki li ete, Queen's Counsel, li'nn al dibout dan Lakour Internasional, li'nn al pled kes Lil Moris, e zordi nou finn trouv rezilta ki bann dimoun konpetan amene dan nou pei. E se extraordiner pou le pei. E sa viktwar de Pravind Jugnauth la, ki reprezante lor so lavenir politik? Be, zordi, Pravind Jugnauth finn pran enn gran lip politikman, e tou dimoun, tou kwin e rekwin Moris, kan ou ale zordi, kan ou dimande ki pozision gouvernman, zot tou dir ou Pravind Jugnauth pe fer bien. Ou pa panse dan le MSM, petet ti bizin fer enn renouvo kot ena plis bann zenn ki pran ledevan, kouma Pravind Jugnauth inn pran? Be, mwa, mo pa kapav koz pou MSM pou ou, me etan done ki zot enn partner dan lalians, mo kapav dir ou ki zordi, kan ou get bann lezot parti politik e kan ou konpare avek MSM, se dan MSM ki ena bann zenn dinamik. Par exanp, le Premie Minis mem, apre ou ena bann kamarad kouma Yogida Sawmynaden, ena mo kamarad Chief Whip Bobby Hurreeram, ena mo kamarad Attorney General Maneesh Gobin, kan ou gete ena nou kamarad minis spor, zenes de la spor, e kamarad Toussaint. Me tousala, kan ou gete, ou trouve ena bann zenn ki bien intelizan, finn vinn dan MSM, e zot minis, zot depite, zot okip bann fonksion ki inportan. Ki le mood ant le, anfin, zot touzour an gouvernman, le ML ek le MSM, e le mood de Ivan Collendavelloo e Pravind Jugnauth, ki zot? Bon, ou kone, ena boukou rimer ki sirkile par bann zournalis politisien ki ena tansion ant Ivan ek Pravind. Me tousala se bann rimer. Dapre nou bann adverser, ti bizin fini fer kat, sink eleksion la depi 2014, telman rimer inn sirkile lor relasion bann partner dan lalians. Me mwa, mo kapav dir ou ki nou, kan nou travay, pa paret mem ki ena enn parti, ki de parti an lalians pe travay. Sa travay ki fer o nivo gouvernman la, se enn travay lekip, enn travay akote, enn travay pou le pei. Pei avan tou, lavenir pei avan tou, lavenir nou bann zanfan avan tou. E mwa, mo pa trouve ki ena, sipa enn relasion tandi, kouma boukou dimoun fer krwar, me sa bann zournalis politisien ki fer dimoun krwar, ki kre sa persepsion la, se zot kone ki zot bizin atak Ivan Collendavelloo. Eski aktielman nou dan enn mood deleksion? Be, mo dir ou, non, parski pena eleksion la. Eleksion pou fer kan nou manda termine. Nou manda termine an desam. Premie Minis inn dir sa, Deputy Prime Minister osi inn dir, e tou bann leaders dan lalians inn dir, nou manda termine an desam. Kan manda termine, lerla ava deside kan pou fer eleksion, e kan nou pou fer eleksion, nou pou kapav vinn dir lapopilasion ki nou bilan ete, ki travay nou fer, ki progre nou fer, konpare avek ki pei ti ete an 2014 e ki li ete zordi. Mersi, Met Raviratna. Mersi oumem.